Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão to'o fali Timor-Leste, hafoin halo servisu kuaze fulan ida iha rai-liur. Líder nasionál ne'e to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili iha tuku 10 liu oras Timor-Leste. Líder nasionál ne'e hahú arranka ba rai-liur iha loron 17 fulan kotuk, hodi atende Fórum Loron Dezenvolvimentu Uniaun Europeia 2022 iha Bruxelas, ne'ebé hahú husi loron 18 to'o 22. Vizita ne'e mós nu'udar reprezentante espesiál Estadu Timor-Leste, bazeia ba dekretu Prezidente Repúblika, José Ramos Horta nian. Durante iha Bruxelas, Kay Rala Xanana Gusmão nu'udar xefe negosiadór ba fronteira marítima. Husi Bruxelas, Xanana kontinua halo viajen ba Londres, hodi halo reuniaun estratéjika ho Konsellu Jurídiku sira kona-ba negosiasaun fronteira rai no tasi. Husi Londres, Xanana hala'o viajen ba Lisboa, hodi lidera delegasaun Timor-Leste iha Konferénsia Oseanu ne'ebé organiza husi ONU, husi loron 27 fulan Juñu to'o loron 1 fulan Jullu. Xanana partisipa iha konferénsia ne'e hanesan reprezentante espesiál Prezidente Repúblika nian no Timor-Leste nia reprezentante espesiál ba ekonomia azúl. Xanana Gusmão ho ekipa hala'o mós atividade ne'ebé G7 Plus organiza, nu'udar pesoa eminente G7 Plus nian. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.